Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law, nu wa hpung masha ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na grau lai hkum tsup ai chyeju gaw hpring tsup nga u ga. Ndai shara kaw nna Karai Kasang a mungga hte woi awn myit mang na aten ahkying lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang jaw ya ai ahkaw ahkang kaba, wunli kaba nan rai sai. Ya dai ni gaw, Bu Hkawm laika, daw kaba 14, daw kaji 1 kaw na 45 a kata kaw rawng ai mabyin hte sharin jahpaw jahtoi ya nga ai lam langai hpe anhte jawm hkaja na re. Chyum npawt la tawn da chyum ga hpe hti na re. Bu Hkawm laika daw kaba 14, daw kaji 28, ndai gaw Yehowa Mawshe hpe tsun ai ga re. Shanhte hpe ning ngu tsun mu, Yehowa da nga yang, ngai ahkrung nga nngai hte maren, nanhte ngai hpe na hkra tsun ai hku nanhte hpe ngai di na made ai. Bu Hkawm laika daw kaba 14, kaji 1 kaw na 45 hta, ga jahten tsun ai amyu masha ni gaw, ga ndat mungdan n mu shang ai, nam mali hkrun lam hta ana tsin-li hte si mat ma nna, asak 20 ning lahta ni hta na, ga kaja tsun ai Yawshu yan Hkalep gaw, ga ndat mung shang lu ai lam, ndai kaw mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte jawm myit mang na, mungga ga baw hpe gaw, ga kaja tsun ga, ngu nna hkyen da nngai. Anhte hkrum ai mabyin shagu hta, n kaja ai hku mai mu ai zawn, kaja ai hku mung mai mu ai. Masha gaw mabyin shagu hpe mai kaja ai hku chye hta la nna chye mu na ahkyak ai zawn, dai ni n kaja ai hpe tsun shapraw, tsun shabyin ai sak hkrung lam hpe sadi koi gam kau na grai ahkyak ai hpe mu lu ai. Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe Egutu mung kaw nna Hkanan mung de woi pru wa ai. Ndai zawn woi pru wa ai gaw, woi jam jau na matu n re, shamyit kau na, jahten kau na, jahtum kau na matu n re, chyeju hpring ai ga ndat mungdan de jashawn la na matu Karai Kasang a hkyen tawn da, sing tawn da ai hte maren, Hkanan mung makau kaw wa du ai shaloi, Hkanan mung hpe nhtoi 40 ya kinyu sa yu ai. Ndai zawn kinyu sa yu re kaw na, sa mu maram masam la lu ai shiga hpe gun wa ai. Ndai hku gun wa nna, shiga wa tsun ai, dai lamu ga a ga sau namhpun rawng ai lam, dai lamu ga a kaja ai lam, dai lamu ga a hkum tsup ai lam, nsi kat ai lam, wa tsun ai. Dai buga ginra na ni a n-gun atsam rawng ai lam, galu kaba ai lam, ndai ni hpe sa mu sagawn la lu nna, shiga gun wa shaloi, malawng gaw ga jahten wa tsun ai. Dai shiga jahten wa tsun ai majaw, amyu masha ni hpe aput angun lam shabyin dat ai. Shanhte a tsun ai gaw, Bu Hkawm daw kaba 14, kaji 1 kaw na 4 kaw, Egutu mung kaw si mat taw gaw le, nam mali kaw si mat taw gaw le, anhte hpe ri nhtu hta si hkra hpa majaw ndai de woi wa ai i? Ya gaw anhte a kashu kasha ni hpe masha ni a lanep tai shangun sa na re. Egutu mung de bai nhtang saga, nga nna aput apai jahtau shabam ai ga jahten hpe tsun ma ai, ngu hpe mungga hta mu lu ai. Dai zawn tsun ai majaw, Karai Kasang gaw shi hpe n gawn n sawn galaw ai, nga nna Karai Kasang sawn la ai, myit la ai. Shi hpe n kam ai lam, shi galaw ai magam amu hpe n mu ai lam, ga jahten tsun ai lam, ndai gaw Karai Kasang hpe n gawn n sawn re ai lam rai nna, dai zawn Yehowa hpe n gawn n sawn re ai ni yawng Hkanan mung de n mu shang ai. Aput apai galaw ai lam, dai mabyin gaw shabyin lu ai Yehowa Karai Kasang hpe e n gawn n sawn galaw ai lam rai nna, hkrat sum lam hpe shabyin chye nga ai, ngu hpe ndai mabyin hta mu lu ai. Kinyu sa yu na bai nhtang wa mabyin kaw anhte yu shaloi, Nun a kasha Yawshu hte Yehpuna kasha Hkalep gaw madin mayak hta Yehowa Karai Kasang a mauhpa magam amu hpe grau nna hkawn hkrang ai. Yehowa atsam gaw hpyen ni a atsam hta grau kaba ai, grau n-gun rawng ai, grau kaja ai, ngu ai hpe kamsham hkawn hkrang ai, kamsham ai. Dai majaw, shan a n-gup kaw na gaw ga kaja tsun sai. Bu Hkawm daw kaba 14, daw kaji 6 kaw na 9 hta, Yehowa anhte hpe tsawra ai. Nambat lahkawng, nga chyu hte lagat jahku lu ai mung de anhte hpe Yehowa gaw woi shawn na re, shang madu shangun na re. Nambat masum, dai mung na masha ni hpe hkum hkrit myit, shanhte gaw anhte a shat sha tai na ra ai. Nambat mali, shanhte hta makawp maga n nga ai. Nambat manga, anhte hpang maga de chyawm gaw, Yehowa nga nga ai, ngu na tsun ai. Hpa majaw ndai zawn tsun lu a ta? Shan gaw Yehowa Karai Kasang a mauhpa dang di lu ai lam, Yehowa Karai Kasang a mauhpa magam amu hpe kamsham ai, hkawn hkrang ai. Egutu mung kaw na lawt pru wa shaloi, Egutu mung hkawhkam Hparao a lata kaw na woi shalawt wa ai lam, nawng hkyeng makau kaw Egutu hpyen hpung a lata kaw na Karai Kasang a makawp maga la ai lam, nawng hkyeng hpe kawng hkarang shatai nna woi rap wa ai lam, bai nna, gun lang ai lusha sha ma mat ai hpang e, mana muk hte shani shagu hkru hkru jaw lu jaw sha ai lam, Karai Kasang a mauhpa dang di lu ai lam hpe grau nna hkawn hkrang ai, Karai Kasang a shabyin lu ai hpe kamsham ai, myit mu myit hkut myit dik ai. Dai majaw, shan lahkawng gaw Karai Kasang a dang di lu ai hpe myit hkawn nna, shanhte gaw anhte a shat sha tai na re, nga nna ga kaja shanhte tsun ai. Ndai hku tsun ai majaw, Yehowa gaw Mawshe hpe tsun sai, mayat sha anhte hti ai, Bu Hkawm daw kaba 14, kaji 28 hta. Shanhte hpe ning ngu tsun mu, Yehowa da nga yang, ngai ahkrung nga nngai hte maren, nanhte ngai hpe na hkra tsun ai hku, nanhte hpe ngai di na made ai. Hkaleb hte seng nna Yehowa tsun ai ga hpe anhte wa yu yang mung, Bu Hkawm daw kaba 14 kaji 24 hta, nye a shangun ma Hkaleb chyawm gaw kaga re ai myit masin rawng ai hte, nye a hpang htep lahti hkan nang ai majaw, shi kabye yu sai mung de ngai woi shawn nna, shi a kashu kasha ni dai hpe madu lu na mara ai, nga ai. Ndai hpe yu yang, ga kaja gaw Karai Kasang hpe kamsham ai myit kaw na prut pru wa ai ga, Karai Kasang hpe hkawn hkrang ai, Karai Kasang hpe myit dik ai kaw na prut pru wa ai ga si ga ngau rai nga ai. Dai majaw, ndai shara hta ga kaja tsun na grai ahkyak ai. Ga jahten tsun ai amyu masha ni Hkanan mung n mu shang ai. Ga kaja tsun ai Yawshu yan Hkaleb Hkanan mung mu shang ai. Jinghpaw ga malai nga ai. Marai masum myit hkrum yang, panglai nawng htawk dang ai, ngu ai ga hpe, nkau mi gaw, marai masum e panglai nawng hpe gara hku mung n dang htawk ai. Dai majaw, myit hkrum lam ngu ai gaw gara hku mung n mai byin ai, ngu ai. Ndai gaw ga jahten rai nga ai. Nkau mi gaw, marai masum myit hkrum yang n dang byin lu ai panglai nawng hpe pyi htawk dang lu ai, n dang lu ai lam hpe du hkra shabyin lu ai, dang lu ai, akyu hkam la lu ai, nga nna lachyum htai ma ai. Ndai gaw, ga kaja, akyu kaja lu ai baw ga rai nga ai. Dai ni, Karai Kasang a mauhpa chyeju hte ndai ten du hkra asak hkrung lu ai, ndai madang, ndai atsang de du wa lu ai, shingkang rawt wa ai, Karai Kasang anhte hpe shagrau tsaw ai, ndai wunli de anhte hpe shadu shadep ai, Karai Kasang a mauhpa magam amu ni hpe anhte hti sawn sumru nna, mabyin shagu hpe mai kaja ai ningmu, mai kaja ai myit jasat, Karai Kasang hpe kamsham ai myit kraw lawang kaw na prut pru wa ai, mai kaja ai ga si ga ngau ni hpe tsun shapraw nna, mai kaja akyu hpe tsun shabyin la na matu, dai ni anhte yawng kaw ahkaw ahkang nga ai. Hpan Madu Yehowa Karai Kasang hpe myit mu myit hkut kamsham manoi manat ai hte, Yawshu yan Hkaleb zawn, nambat langai, Yehowa kaw htep lahti hkan ai myit jasat hte anhte asak hkrung ga. Nambat lahkawng, Karai Kasang a hpung shingkang hpe jahtan jahkung ai ga tsun ga. Nambat masum, akyu kaja shabyin ai baw ga tsun ga. Ga kaja hpe tsun nna, akyu kaja hkam la ai ni atai nga ga, anhte a myit mada ai lam ni hpe du hkra, tsun shabyin la ai ni, tsun shabyin la lu ai ni, ga kaja a akyu hte anhte a shawng lam hpe gaw gap sa wa ga, ngu nna Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la ai re. Madat na la aten hkying jaw nga ai ni yawng a ntsa, Karai Kasang gaw grau lai hkum tsup ai, chyeju jaw nna chyoi pra ai wenyi gaw jahpaw jahtoi ya nga u ga law, chyeju kaba sai.